La Gual Baintanavras. In'eda nava in catschadur per ir a chatscha. A quei catschadur van in gold, a vezza ina guolp nuada ved in pignol. El prenda giau la buis e leva segitar la guolp. Mo la guolp setschenta giu bass, a fan zenas cullas tappas, a mussa ch'el dei buc a trer. El tira buc, a va vetier encunter la guolp, a vut far liber ella. Mo la guolp dosta da schar far liber in uf. Il catschadur va cui man ai satg a ven or cui cunti. Allura dat la dalla cua ad eleada. Il catschadur va vai cui cunti e taglia per miez la corda. La guolp se volva, fa in'enzena da reverenza ai catschadur e va. Sco blers oters da lezs taimps nava er il catschadur vell'Italia cun la biestga da vender. Arriva aintagiau a Bergamo. El passa sper ina granda tschia ed ina femna ha aviert ina feniastra ed i cloma per num. El tgitta sai e vezza qua ina femna. Ella di ch'el deva gnir sai tier ella. Il catschadur dat senzur ch'el stuessi dar uorden a sia biestga anavant, allura vegni el. Cur ch'el ei rivau tier quella femna, ha ella mess si mesa da bever e da maglier ed ha spisgientau el. Lura ha la femna emparau, sch'el enconoschi buc ella. Igl um ha detg che no. Mo ella ha detg ch'ella gli enconoschi. Ella seigi stada quella guolp ch'era nuada vida quei pignol. E sch'ella gnevi segitada, fuss la morta. E sch'el vess fatg liber in uf, sche fuss la puspei vegnida nuada. Mo el vegli taglier igl liom ed ussa seigi ella deliberada. Aschi di sco ella stettia qua, del vurdar a vegnir tier ella, ella detti bugent la spesa.